Sobse poila, Prabhu Jisu Krista naam te apni khan sob ke salam kuri ase. Aji apni khan logote ami share kuribole mon thaka tu hoile, a beautiful land called heaven. Ekta sundor jaga, naam tu sorgo. Eneka mathia laga jaga laga kotha, sorgo, heaven laga kotha koi kena apni khan logote share kuribole mon ase. Ami Bible pra ekta verse poila puri dibo. Revelation chapter 21 verse 4 te, "And God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away." Yate ami khan dikhi pa tu hoile, Ishwar he taikhan laga chuku para, taikhan laga chuku pani sob tu sukhai kuri dibo. Tate aru mura nathakibo, aru afsos nathakibo, kandia aru nathakibo, tate aru bikha aru nathakibo. Sob poila laga jibon tu hoile sob jai jaise bole yate ami khan Bible para puri ahi kena. Itu sorgo ekdin ami khan jabole manu jaga banai dia laga jaga te enika hobo koi kena Bible te ami khan likhi kena paise. Itu nimte aji ami khan alop itu pra he share kuribole mon ase. Ami khan itu pa tu hoile, ami khan janam hoi kena dunia yate aha tu hoile, itu dunia tu hoile Ishwar he sarap di kena, in a cursed world, sarap dia laga dunia te ami ahi kena etia ami khan thaki ase. Ami khan Genesis chapter 3 verses 16 to 19 te puri aise kole, kinika Ishwar he Adam aru Eve ke pap kura nimite sarap dia aru dunia pura tai duijon laga nimite he dunia pura ke bi sarap dia laga ami khan yate pra dikhi paise. Ami khan etia thaka dunia tu hoile dukh digdari laga dunia he hoi jaise. Afsos laga aru chuku pani ula laga dunia he hoi jaise. Aru busy world, aram nai. Hodai, hodai ami khan kam kuri kena, mehnot kuri kena, bisi ami khan pusina ulai kena he ami khan khabole pa laga dunia te ahi jaise. Aru itu dunia tu hoile ami khan hodai khushi nathaka laga dunia te ami khan thaki ase. Aru ami khan ki aka ase, ki lobole mon ase, kote jabole mon ase, ami khan bhabna tole pungchibo napara laga dunia te ami khan thaki ase. Aru ami khan dukh digdari, bimar, alag alag he borta hua laga dunia te ami khan thaki kena, dunia ami khan dukh pa laga jaga te ahi jaise. Aru ami khan kiman joma kurile bi aru harai jai, aru khotom hoi jai. It's a land of loss. Ekta ekta kuri kena harai ja laga dunia te ami khan thaki jaise. Aru hatred, ekjon ekjon ke dusmon kura, ekjon ekjon ke bhal napa, eneka laga dunia te ahi kena jhagara aru larai ki ki he dunia borta hoi kena thaka laga jaga te ami khan ahi kena ase. Itu hodai nathakibole jaga ase. Aru itu tu hoile mura laga manu laga jaga hi ase. Ekdin yate ami khan muri jabole laga dunia te ahi kena ase. Aru yate ekjon ekjon ke bidai kura laga dunia te ami khan thaki ase. Hodai nathakibo, ami khan aru jai jabole ase. Ekjon ekjon ke aji mili kena thaki ase, kali ekjon ekjon ke bidai kuri kena, ekjon ekjon ke sara sari kuri kena, chuku pani he ami khan ekjon ekjon ke bidai kuri kena sara sari hobole laga dunia te ase de. Kintu Jisu Krista ke biswas kura manu nimite hoile, ekta tai laga promise kuri kena ami khan nimite ekta jaga aram jaga, aro hodai ami khan thakibole jaga, ami khan ke promise kuri kena yate ami khan dikhi paise. Itu nimte itu laga dukh digdari laga, a land and a world of suffering, itu ekdin sari kena ami khan jai jabole ase. Yate ami khan puri aha time te ekta jaga, ekta desh, sundur aram laga jaga, heaven, sorgo koi kena ami khan ke promise kuri kena ase, Jisu Krista ke biswasi manu khan nimite. Yate ami khan puri aha time te John chapter 14 verses 1 to 3 te ami khan puri ahise koile ami khan dikhi pabo. Jisu Krista he koise, "Apni khan laga mon chinta nakuribi, mon choto nakuribi. Ishwar ke biswas kuri thakibi, ami ke bi biswas kuri thakibi. Amar laga Baba ghor te hoile jaga bisi ase. Eneka nohoile apni ke poila para ami koi dibole thakise. Ami alop din nimte ami jai ase. Jai kena apni khan nimte jaga banabo, aro jaga khatam hoise koile, banaise koile ami ghorai ahi kena apni khan ke loi jabo. Ami kote ase, tate apni khan bi thaki jabo de," koi kena ekta promise kuri kena ase. Aro ami khan Revelation 21:4 te poila puri dia nisna, tate tu hoile aro mura nathakibo. Aro tate tu hoile afsos nathakibo. Aro tate hoile chuku pani aro na ulabo. Tate bimar nai, aro bikha aro nathakibo. Aro tate bidai ekta aro nathakibo. Bele ami khan poila laga, dunia laga niyam tu sob jai jaise. Notun laga jaga ekta ami khan ke promise kuri na ase. Itu nimte ami khan aka ase, ekdin tate biswasi manu tu heaven te, sorgo te ami khan jabo. There is no more parting. Tate bidai nai. Aro ami khan gana kuri na, "Till we meet, till we meet." Itu gana aru na kuribo. Tate ekjon ekjon ke bidai na kuribo de. Aro ami khan tate he hodai, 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 hodai thakibole jaga ase. Bele yate ami khan dikhi paise. Revelation 21:18 to 21 te ami khan purise koile, itu laga heaven koa tu sorgo laga wall khan aru street rasta khan tu hoile pakka suna pra he banaise koise. Aru glass nisna ase koise. Aru itu laga wall tu hoile to precious stone, ekdam dam thaka laga phator khan he banaise bele ami khan yate dikhi paise. Ami khan Revelation 21:23 te puri kena aha time te, tate tu hoile suraj aru chan tate, sun and moon not needed there. Ekdum tate ami khan pohor aru sun laga, moon laga ami khan pohor nalage. Because He, God, will be shining there. No night there. Rati nai, andhera nai. Isor he hodai pohor hoi kena ami khan ke, ami khan tate he thaki jabo. Itu laga heaven, sorgo laga gate tu ketiaba bi bon bi nai. Hodai khula rakha laga jaga ase koi kena ami khan yate Revelation 21:23 te bi pori kena ahi jaise. Ami khan tate ja din te, ami khan itu dukh laga dunia sari kena, itu curse kuri dia laga, sarap dia laga dunia sari kena, ami khan Ishwar logote ja din te, sorgo te ja din te hoile, tate hoile eku aru chinta laga kotha nai. Tate baki saki laga aru kotha nakobo. Tate ami khan financial laga problem, paisa darkar laga kotha he nai. Tate tu hoile ami khan hospital darkar nai, doctors, nurse khan darkar nai, aru pharmacy tate nalage koise de. Tate dukh aru digdari bimar nathakibo. Aru tate hoile bhuk pias laga kotha nai. Tate etu dunia dukh digdari pusna bhuk pias laga jaga sari kena sorgo te ami khan nimite banai dia laga jaga te ja din te hoile bhuk aru pias nalage tate. Aru tate hoile theng bia hoina lingra manu nathakibo de. Tate hoile there will be no more lame people. Tate ami khan chuku andhara, chuku na dikha manu na thakibo. There will be no more blindness. Tate kotha ulabo na para manu na thakibo. Tate kan benga hoi kena kotha na huna manu aru na thakibo de. Aji apni Ishwar ke biswas kurile, aji apni la chuku bia hoi thakibo pare. Apni kotha ulabole digdari hoi na thakibo pare. Apni huna huni laga problem thakibo pare. Kintu tate hoile apni laga theng hat bia hoi kena lingra handicap thakibo pare. But in that land called heaven, itu sorgo ekta jaga ami khan koi kena aka thaka jaga te hoile, tate andhara na thakibo, aro tate chuku na dikha manu na thakibo, kan benga na thakibo, aro tate dukh bimar aro na thakibo bole yate ami khan dikhi paise. Aro tate hoile sorom thaka laga kotha nai, aro dukhia hoi kena dukh aro uthabole jaga nohoi bole ami khan dikhi paise. Jisu Krista laga kotha para he ami khan dikhi paise. Aji ami khan dukh hoi kena, chuku pani hoi kena, mehnot kuri kena, pusna ulai kena, dukh serap kuri dia laga dunia te ahi kena ami khan iman digdari para cholai kena, ki ki ami khan laga komti napungcha, afsos aro gusa borta hua laga, larai jhagara he borta hua laga dunia ami khan ekdin sara piche te hoile, sorgo te Jisu Krista logote ami khan aha tu din te hoile, ami khan khushi mani kena he tate thaki jabo bole ami khan Jisu Krista laga vachan te, Bible te ami khan logote itu promise kuri na ase de. Paul he koa tu hoile, ami khan sorgo laga aji bujia aro dikha tu hoile, alop ghor te ekta choto hall para ghor sa nisna he ase. Kintu tate ami khan homa din te hoile sob pura in complete, in totality, sob ami khan buji jabo. Kiman bhal, kiman mahan, kiman khushi ase, itu din te ami khan pura buji jabo bole ami khan Ishwar laga kotha para dikhi paise. Ishwar ke biswas kuribi. Ishwar ke apni laga jan di dibi. Jisu Krista logote apni laga jibon tu surrender kuri dibi. Jisu Krista ke apni laga Prabhu ase koina mon te mati lobi. Ishwar he apni ke maaf kuribole dibi. Aro Ishwar logote shanti hoi kena jabi. Ekdin diri hobo na joldi hobo, apni laga jibon yate khatam hoi kena, ami khan jan khatam hoi kena, ami khan earthly life tu hoile khatam hoi kena ja din te, ekta sundor jaga, itu nam tu hoile sorgo, beautiful land called heaven. Tate ami khan jai ase de. Ishwar promise kuri kena, tai ke biswasi manu khan ke loi jai kena hodai, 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 hodai ami khan tate thakibole promise kuri kena ase. Tate apni bi jabo nimite Ishwar ke apni la Prabhu kuri lobi de. Hunia sob opor te dangor ashish Jisu Krista he dibo. Amen. Amen.